Salom, salam sehat, mejuah-juah anak-anakku Permata, rudang-rudang gereja Tuhan. Tiba saatnya lagi kita melakukan penala Alkitab kita i bas paksa enda. Sekalipun kita sudah ada dalam kondisi yang baru, new normal life, tapi kita masih melakukan PA kita secara online dan kita harus mencermati keadaan sedemikian rupa supaya kita tetap menjadi pembawa berkat di tengah-tengah kehidupan sebagaimanapun itu. Mari kita siapkan bahan kita. Wari enda PA-nta memang bahasa Karo, nanti dalam renungan saya campur bahasa Indonesia, tapi bimbingan kita hari ini memang bahasa Karo. Mari sikap kita guna bengket ku bas PA-nta. Rende kita i bas ende-endenta, kita bernyanyi dari Kitab Ende-enden nomor 217, 217, 217, 1 dan 2. Meriahlah ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si mulia, pebrinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget kin kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendita, mehuli mejadina kerajan jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari ras kita ertoto, kita berdoa, toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga, sebab keleng ateNdu tetap ibereken Kam man kami bas gedang-gedang kegeluhen kami. Anem gia erpaksa-paksa kegeluhen ibentasi kami. Enggo bentasi kami sada paksa, kuga kami harus membatasi diri ras ruang gerak kami menghadapi virus corona ras memutus rantai penularenna. Genduari kami enggo lit i bas suasana new normal life. Tapi tetap megermet kami, Bapa, gelah kami tetap maba pasu-pasu. Kami jadi alat guna mpengadi penularan virus COVID-19. Janah i tengah-tengah si e, kami tetap ermetedeh ate jumpa ras Kam, dingen ersukuten man baNdu arah kataNdu i bas Pustaka Si Badia nari. E maka i bas paksa enda, anem gia la kami jumpa sada ras deban ras teman-teman kami Permata, tapi ras-ras kami ngoge kataNdu ngerenungkenca arah bahan PA kami. KasaNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaran kataNdu e, ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca i bas kegeluhen kami. Dengkehken pertoton kami, reh Kam ku kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Permata, anakku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus, bahan PA kita hari ini diambil dari kitab Kejadin. Kejadin pasal 4 ayat 1 sampai 16. Kejadin 4 ayat 1 16. Silakan boleh melihat di Alkitab dan sue ras bimbingenndu kubaca bas bahasa Karo. Judulna Kain ras Habil, bagenda me isuratken. Kenca bage ersada kula Adam ras ndeharana, e maka mehuli kula ndeharana ndai, ipupusna sekalak anak dilaki, e maka nina, Arah penampat Tuhan enggo dat aku sada anak dilaki." E maka ibahanna gelarna Kain. Kenca si e tubuh ka Abil, agi Kain. Abil jadi permakan biri-biri, tapi Kain jadi perjuma. Kenca piga-piga dekah ipersembahken Kain man Tuhan sada bagin ulih jumana. Abil pe bage ka. E maka igelehna anak biri-biri si pemenana tubuh, jenari ipersembahkenna bagin-bagin si mehulina man Tuhan. Ngenan ate Tuhan man Abil ras persembahenna, tapi Kain ras persembahenna la ialoken Tuhan. E maka merawa ia, jujut ayona, perbahan nembehna atena. Nina Tuhan man Kain, "Engkai maka kam merawa? Engkai kam jujut? Adi mehuli perbahanenndu, tentu cirem kam. Tapi erkiteken perbahanenndu jahat, dosa ngerimrim i lebe-lebe pintun. Ikuasaina atena kam, tapi kam arus naluken ia." Nina Kain man seninana Abil, "Ota ku juma kita." Sekenca i juma, erkusur Kain ngalo Abil, jenari ibunuhna. Isungkun Tuhan Kain nina, "I ja agindu si Abil?" Nina Kain erjabap, "La kueteh, aku kin si njagai agingku?" Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangKu i bas taneh nari. Kena sumpah kam janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu, sanga ia ibunuhndu. Adi perjumaindu taneh e, kai pe la lit ulihna, janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Nina Kain man Tuhan, "La aku ngasup maba ukumen si bage beratna. IpelawesNdu aku bas taneh enda nari, ndauh i bas adep-adepenNdu nari. Aku jadi kalak perlajang i babo doni enda. Janah adi jumpa aku ras kalak, la banci lang ibunuhna aku." Tapi erjabap Tuhan nina, "Labo. Adi ibunuh kalak kam, pitu kalak ibunuh jadi balasna." E maka ibahan Tuhan tanda i bas Kain, gelah adi jumpa gia ia ras kalak si deban, la ia ibunuhna. Lawes Kain i bas adep-adepen Tuhan nari, jenari ringan ia i negeri Nod arah timur Eden. Enda me kata ndai. Sekali lagi, salom, juah-juah, salam sehat, anakku permata, rudang-rudang gereja Tuhan. Topik kita hari ini mungkin topik yang mungkin kurang tepat menurut pemikiran kita dan perasaan kita dibahas. E me kerna kerja rani, kerna persembahan. Tapi la pada kita ngerana soal nominal sekalenda, tapi marilah sigargari pemahamenta si benar kerna orat ersembah man Dibata, aturan bersembah man Tuhan gitu kira-kira. Jadi, topik kita tentang kerja rani, tema, "Kubereken bagi si ngena ate Dibata." E me. Kai kin si ngena ate Dibata? Tentu e me si lakoken kita. Engkai maka bage? Saya pikir semua permata sudah bersembah, ersembah man Tuhan. Sebab melalui ibadah kita setiap harinya dan juga dengan persembahan-persembahan kita, ya, persembahan kolekte, ada persembahan persepuluhan bagi orang yang sudah punya penghasilan, aku permata juga, ya, dirindukan untuk ambil bagian, ya, persembahan-persembahan lain, persembahan untuk kita khususkan dengan yang lain, tapi semua itu di muaranya adalah demi kemuliaan Tuhan. Dan memang penggunaannya adalah kebutuhan gereja untuk melakukan tugas panggilannya, yaitu bersekutu, bersaksi, dan melayani. Ingat. Jadi, kuga dage persembahan si ngena ate Tuhan, sekalipun panjang lebar tadi perikop kita, saya mau press saja dengan berapa pemahaman yang harus kita pahami i bas ersembah man Tuhan. Dua ndai gambar si ersembah e me Kain ras Habil. Habil ialoken Dibata persembahenna, Kain itulak. Oke. Kita tidak banyak mengetahui apa yang menjadi tanda-tanda atau apa yang melatarbelakangi keberadaan persembahan yang dua ini. Tapi yang pasti bahwa Habil diterima oleh Tuhan, dia melakukannya dengan tulus, kedaten maka bujur ukurna. Maaf nama Dibata, sama dengan yang disaksikan oleh Tuhan sendiri kepada Kain ketika dia tegur Kain ini, yang menyatakan bahwa seh maka i bas taneh nari pe ngerana dareh agindu. Kalau kita baca di kitab Ibrani itu tercatat bahwa Abel adalah salah seorang menjadi saksi iman. Dan oleh karena imannya, demikian dikatakan, bagi isingetken bas kitab Heber atau Ibrani nake, isingetken i je, maka erdandanken ia erkiniteken man Tuhan, maka ipersembahkenna persembahen si ngena ate Dibata. Seh maka ngerana denga ia, anem pe ia enggo mate, begitu dicatatkan itu. Jadi, itulah alasan kita menyatakan bahwa persembahan Habel berkenan kepada Tuhan. Jadi, uga maka ersembah, adi si gara-gara gargari, labo sidat kal mbue mbages i je, tapi kedaten bahwa Habel dengan tulusnya reh ku Dibata, ipersembahkenna man Dibata, tanpa mempedulikan sebenarnya kawes kemuhen, tapi iperhadapkenna dirina man Dibata, ras arah ulih pendahinna nari ipersembahkenna man Tuhan. Itu yang kita tangkap. Adi bage, bukankah Kain juga seperti itu? Mungkin alasenta, anakku yang kukasihi dalam Yesus. Kain gia me bage ka nge, ulih jumana ipersembahken. Memang banyak bahasan-bahasan teologis, pembahasan-pembahasan dilakukan oleh hamba-hamba Tuhan. Sebab lit ka si ngataken sadina, ya, sanga si ndai me harus persembahan, harus ngamburken dareh, Kain me ulih juma. Saya pikir bukan itu kali yang menjadi alasan utama. Kita tidak mendapat informasi yang lengkap tentang itu, tapi perikopta ngatakensa bahwa persembahan Kain la ialoken. Janah la ialoken e dibarengi dengan catatan bagaimana Kain menyikapinya ketika ersembah man Tuhan. Jadi, secara gendek saja, la pada silatihi kal ukurta untuk mendatkan kebenaran kata Dibata i jenda. Satu hal adalah bahwa persembahan yang berkenan kepada Tuhan itu adalah demi kemuliaan Allah dan bermuara kepada Tuhan, dan sepulangnya orang menjadi lega, tanpa curiga, tanpa ada bersungut-sungut, tanpa ada embel-embel lain dalam dirinya. Itu Habil. Kain ndai labo sieteh engkai e, tapi kenca ia ersembah ndai, kedaten dia tidak punya kelegaan. Sada lebe, jungut-jungut ia, berjut ayona, cian atena nandangi gina Abel, nggak ada kelegaan. Jadi mungkin poin ini yang menjadi menyatakan buat kita bahwa kita tidak punya kemampuan untuk mendalami hati seseorang, termasuk Kain pada saat itu, anakku yang kukasihi dalam Tuhan Yesus. Tetapi satu hal yang bisa kita dapatkan adalah ternyata sepulang dari memberikan persembahan itu, justru dia tidak punya sukacita. Dia justru bersungut-sungut. Dia justru penuh dengan perasaan kekecewaan. Lebe catatan si perlu sidatken kita. Anak-anakku yang kukasihi dalam nama Yesus. Si perlu sidatken i jenda, maka la kepe Kain pas i adep-adepen Tuhan i bas ersembah. Dan itu tidak saja berhenti di sana, tapi justru bermuara kepada perilaku untuk sampai membunuh saudaranya Abel. Jadi enda jadi catatan i jenda, kedaten maka Kain anem gia tampilannya ersembah man Dibata, tapi ternyata dia dikuasai oleh kedagingannya, dia dikuasai oleh bukan persekutuannya dengan Allah yang dia sembah itu, tapi dirina si kuasai, mungkin boleh sikataken ikuasai si Iblis, seh maka persembahenna pe labo ialoken Dibata, ngatakensa memang labo tulus, jungut-jungut, kecewa, cian ate, nulih ka ia me, igejapna nge maka persembahenna la ialoken, berarti berbanding dia dengan adiknya Habel. Seh maka turah cian ate, seh ku bas dendam sampai pembunuhan. Ya, ini yang perlu kita tangkap dari perikop iti. Ini, anak-anakku yang kukasihi oleh Yesus. E maka i bas paksa enda, adi ngerana kita kerna persembahen si ngena ate Dibata adalah enda me. E me, adi ersembah kita man Tuhan, maka inganta ersembah e, e me Dibata. Dan ya bukan yang lain-lain. Jadi, bagi silakoken Habil ndai, ibuatna i bas ulih pendahinna nari, ia asuh-asuhen, asuh-asuhen ipersembahkenna, tapi isehkenna man Dibata. Jadi, labo kal lit i je unsur guna menyaingi persembahan Kain, abangnya, dan lain sebagainya, tapi dengan ketulusan reh ku Dibata guna nehken persembahannya. Itu satu poin. Poin yang kedua, persembahan yang berkenan itu adalah orang yang bersembah juga, dan persembahan yang berkenan itu adalah e me paksa kalak ersembah meriah ukurna. E maka Perjanjian Baru juga mencatatkan itu, ola alu pusuh jungut-jungut dingen terpaksa, tapi berelah alu ukur meriah. Asa ukur lit, gegehndu lit, ya kan gitu. Kan gitu sebenarnya dicatatkan di Padan si Baru juga, nangko. Jadi ukur meriah, la jungut-jungut. Ini dua poin, dua poin ini. Satu, ngejap maka persembahen e Dibata nge inganna, si peduaken ipersembahken alu dem keriahen ukur, labo lit hal-hal si deban. Dan ketiga, catatan yang paling penting adalah sepulang dari bereken persembahan e ada sukacita, ada kelegaan, la lit beban berat. Nah, jadi enda sicatatken kita i jenda. Jadi hal si e banci sitangkap bas perikopta. Jadi poin ini juga bisa menjadi perenungan buat kita hari ini untuk memberikan persembahan yang berkenan kepada Tuhan. Kubereken bagi si ngena ate Dibata e me, sigejap maka persembahenta e, apapun nanti itu, termasuk nanti yang kita sebut kerja rani di GBKP ini, adalah sibereken man Dibata. Jadi tentuna adi sibereken man Dibata, nandangi orang tuanta, nandangi kalimbubuta, nandangi ise saja pe mehamat kita adi lit ateta mereken sada-sada hal. Ada moto orang Karo, nangko. Ada moto orang Karo nyebutken bahwa ngaruh e pe itaruhken maka meherga katanya. Padahal itu sudah, kalau dalam bahasa Indonesia terjemahan langsung itu, ngaruh itu kan bagaikan jasa. Jasa itu berarti kebaikan pribadi. Tapi ternyata kebaikan pribadi itu pun baik kalau bagus, baik dan benar penyampaiannya. Gitu kira-kira, anak-anakku ya. Itu yang disebut itu ngaruh e pe itaruhken katanya. Artinya bahwa kebaikan kita itu pun dinyatakan dengan baik juga, baru tertangkap itu. Apa i denga ka si persembahken kita e man Dibata. Jadi itu poin satu, anakku yang kukasihi dalam nama Tuhan Yesus. Jadi persembahan si ngena ate Dibata e me sigejap maka si ngaloken persembahenta e me Dibata. Adanken Dibata si ngaloken persembahenta e, silakoken alu dem kehamaten. Alu dem kehamaten, bicara la mejarjar, la mekarus. Kalau dulu masih ada itu istilah, ya, persembahan pe enggo ka tukaran yang paling kecil, ilimpun-limpun ka katanya, anak-anakku yang, bukan itu yang kita lakukan karena si ngalokensa e me Dibata. Si peduaken sekali lagi, bukan dengan rasa terpaksa, tapi dengan penuh sukacita. Dem alu keriahen. E dage poin si harus sijemak, dem alu keriahen. Jadi bukan karena keterpaksaan, jadi bukan karena orang lain, bukan karena gitu batu aturan dan seterusnya. Tapi meriah ukurta nehken persembahan. Uga maka turah keriahen ukur enda, mungkin satu renungan yang lain lagi, tapi mungkin secara sepintas bisa kita singgung adalah maka banci meriah ukurta ersembah man Tuhan, sigejap maka Dibata me si nepa kita, Dibata nge si ngkelini kita, Dibata ka nge si mbereken kai pe si nasa lit. Geluhta enda, hidup kita ini, diri kita ini, waktu, bahkan tempat di mana kita Tuhan tempatkan untuk menjalani kehidupan. E kerina pemere Dibata. Bas penggejapen si e, meriah siakap ngataken bujur man Dibata arah persembahan. Bukan karena Tuhan memerlukan, tapi karena kita bersukacita dengan bersembah itu juga kita diingatkan punya Allah yang sudah mengasihi kita sedemikian rupa. Anak-anakku yang kukasihi dalam Yesus, mungkin renungan sisipen gelah unsur meriah ukur ersembah ndai banci sipersembahken man Tuhan. Poin tiga, e me, sesudah memberikan persembahan itu, ada kelegaan, sukacita. Jauh dari curiga dan seterusnya. Maun enda cakap-cakapta saja nge enda, saya pikir bukan itu yang terjadi di Permata, tapi sekedar jadi perenungan saya angkat ini mungkin sekedar perenungan. Tadi ini bukan menuduh atau memvonis atau menghakimi. Kadang-kadang, ih, ersembah kita, ntah beh nari akap si ngalokensa, ntah beh nari akap ia, tersekai nge pertua diaken ah, ih, sedap nari akap pandita, dan seterusnya, dan seterusnya. Ini berarti kita dibebani dengan perasaan kita. Jadi, ndai enggo siingetken maka si ngalokensa e me Dibata, si persembahken pe erdandanken meriah ukurta ngejapken keleng ate Dibata, ras mulih i je nari buang rasa curiga, buang semua hal-hal yang membebani kita, gelah ulih ersembah e enggo ialoken Dibata, titik. Enggo ialoken Dibata persembahenku, sabap alu ukurku meriah, kupersembahken man baNa, sabap Ia kap Dibata si ngkelengi aku, titik. Tapi mungkin boleh kita sambung renungan kita, anakku. Adi bage, i ja dage tanggung jawabta guna pertanggungjawaben kalak si mengkelola persembahan-persembahan yang disampaikan oleh jemaat? Itu persoalan lain, anakku yang kukasihi dalam Yesus. Labo persoalan ersembah. Persoalan ersembah adalah si sembah, si bereken persembahenta Tuhan ngalokensa, si bereken persembahan alu pusuh si dem alu pengataken bujur, dung si sialoken meriah kal ukurta, ada kelegaan, ada sukacita, itulah unsur sembah. Adi bage la kin banci sigargari gelah persembahenta enda ka kari ola tama dosa man kalak si deban, itu persoalan lain, itu tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita adalah supaya, bukankah gereja itu adalah tubuh Kristus? Di tubuh Kristus, kita perlu sekali menjaga kekudusan umat Allah itu dalam tugas panggilannya, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Jadi adi bage la banci lang gereja erdalan bas kebenaran, i je me tanggung jawabta mengawasi persembahan. Maka tanggung jawab kita juga, tanggung jawab kita juga mengawasi persembahan itu, tapi bukan karena ada persembahan kita di situ. Soal ersembah enggo sidungi. Soal ersembah enggo sidungi. Adi ersembah kita, Tuhan ngalokensa, kubereken asalku meriah, erdandanken enggo kubereken man Tuhan, meriah kal ukurku. Itu, titik. Itulah. Soal pengawasan persembahan itu adalah tanggung jawab kita bagaimana supaya gereja Tuhan berjalan dalam kebenarannya. Maka gerejanta soal keuangan ngelakoken transparansi. Runggun gerejanta, jadi, ya, puji Tuhan lah, kalau di Simpang Marindal, tiap minggu itu dilaporkan keuangan kita pun, tiap minggu, bukan hanya tiap bulan. Secara persidangan, tiap bulan itu dipertanggungjawabkan ke persidangan runggun. Dan di persidangan runggun itu hadir pertua diaken kita. Pertua diaken kita kerjasama dengan sektor, maka setiap bulan juga warga mendapat kesempatan untuk melihat perdalanan perduitenta. Sampai ke yang dikelola oleh klasis secara sinodal pe, secara periodik enda lit transparansi luar biasa silakuken kita bas gerejanta. Maka la tutup-tutupi. Hanya mungkin kita tidak proaktif melihat laporan-laporan itu, seh maka kita buta dengan pengelolaan keuangan di GBKP ini, nangku. Sebenarnya di sidang klasis itu ada pertanggungjawaban ke klasis, kepada majelis sidang majelis klasis. Di sidang kerja majelis sinode ada pertanggungjawaban moderamen tentang keuangan man banta kerina. Arah perwakilenta banci siorati, ras mereka juga sebenarnya bertanggung jawab memberitahukan kepada kita. Saja dibereken kari laporna man 350.000 kalak anggota GBKP setiap laporan, enggo kari keri-keri ku je ka dahinta nangku ras materi ras dahinta. Jadi itu persoalan lain. Jadi kita tidak perlu dibebani dengan kecurigaan ke mana muaranya persembahan ini. Ini tidak persoalan kita ketika kita memberikan persembahan. Ketika kita memberikan persembahan, yang penting bagi kita adalah kepada Tuhan aku berikan persembahan. Kuberikan dengan ucapan syukur, meriah ukur, ras mulih jenari, malem ateku sebab enggo kubereken persembahanku man Tuhan. Titik, itu persoalan persembahan aku. Soal pengelolaannya itu adalah tanggung jawab kita soal supaya bagaimana jangan iblis mendapat kesempatan bekerja di tengah-tengah gerejanya Tuhan. Sebab kerina kita je termasuk, ya, pejabat-pejabat struktural, diaken pertua, bendahara-bendahara di semua jajaran itu adalah manusia yang sedang disempurnakan, bisa bersifat khilaf. Maka kita bertanggung jawab. Jadi, bukan dengan kecurigaan, tapi dengan rasa tanggung jawab, kita bertanggung jawab juga. Jadi, labo ban lit je persembahanku, kuga banna persembahan, bukan itu motivasinya. Tapi justru bahkan ketika mungkin dalam bulan ini persembahan kita tidak ada, tapi tidak berarti kita tidak punya tanggung jawab untuk ambil bagian supaya gereja berjalan dalam kebenaran, dalam pengelolaan keuangan. Bage pola pikirta, semaka la ngganggu kita i bas ersembah. Anak-anakku Permata ini, Permata ini menjadi generasi ini ke depan ini supaya duduk pemahaman Tuhan bagi persembahan itu, gelah alu bage bas ersembah kita, lega kita. Jadi tanggung jawabta guna nggar-garisa e labo ban duitta je, tapi memang begitulah tanggung jawab kita sebagai warga. Kita juga harus bertanggung jawab dalam perjalanan keuangan itu supaya tidak ada penyimpangan, tapi bukan karena kita khawatir persembahan kita itu disalahgunakan, tapi tanggung jawab kita supaya itu dikelola. Toh, semua yang dipersembahkan oleh anak-anak Tuhan adalah miliknya Tuhan yang diserahkan kepada gereja untuk dikelola sesuai dengan kebutuhannya. Begitu keberadaannya, anak-anak yang kukasihi dalam Yesus. Dage sidat kita arah perikopta sekalenda, kubereken bagi si ngena ate Dibata, ras adi keteken kerja rani, kerja rani e pe sekedar ngingetkensa saja, pasalna maka lit kerja rani e me, erdandanken si gejap kal desken bangsa Israel i tanah Mesir, tanah perbudaken, tanah kematian, pembinasaan sebenarnya di sana, tapi Tuhan lepaskan dari sana, yang artinya Tuhan berikan kehidupan. Lebe sada poin bas kita. Si gejap maka kita pe ibereken Dibata kegeluhen. Jenari kalak Israel ndai kenca ipulahina i Mesir nari, labo pulahina saja, tapi itaruhkenna ku taneh i ja ia ringan guna banci beraktivitas. Em taneh si padanken Dibata man Abraham, Isak, Jakup, man kalak Israel. Kita pe bage ka nge, bereken Tuhan man banta kegeluhen, itamakenna i ja kita nggeluh. Kalau sudah yang bekerja, ya, dalam profesinya itu melakukan profesinya, adi lit berusaha dalam usahanya, kalau kita masih bersama orang tua kita, i je me kita tamaken Dibata nggeluh, begitu. Lalu, ketika Tuhan sudah mengantar mereka ke tanah perjanjian itu, di sana boleh mereka beraktivitas, merdang, nuan, dan seterusnya, apapun aktivitas mereka, dalam berkat Tuhan, mereka panen. Rani ia. Engkai maka banci rani? Sabap Dibata ka masu-masu suan-suanenna. E maka, nginget si e, ban kalak enda kebaktin ras nehken persembahen kerja rani. Kita pe bage nge. Bereken Dibata kegeluhen, isediaken Tuhan inganta nggeluh, bas inganta nggeluh e, rani kita erbage-bage peraninta nake e. Kalau saudara kita, dia narik becak, di becaknya lah panen, mau seberapa pun itu, itulah panennya. E maka tentuna asa jenari ka nge ia mereken persembahen. Tentu labo ka ituntut persembahen kalak si narik becak ras kalak si dahinna erjuma ka misalna. Enggak, perjuma bas ulih jumana nari sama dengan Kain dan Habil tadi. Perangkot bas angkotna nari, kita si mungkin ada pula secara bulanan kita terima gaji misalna, em peraninta, jenari sisehken. Silakoken kerinana, janah tentuna labo Dibata si man sampaten, tapi igunaken oleh gerejana, i bas si e tanggung jawabta ka mengawasisa, alu metenget, megermet kita, bukan dalam kecurigaan, tapi tanggung jawab sebagai gereja Tuhan, benar mengelola persembahan-persembahan yang diberikan anak-anak Tuhan untuk digunakan oleh gereja, memenuhi panggilannya, bersekutu, bersaksi, dan melayani. E maka, adi enggo pagi keadaan tenang-tenang, sikap ka kita kerina, silakoken pagi kerja rani, enda me perlu sijemaki. Si gejap maka Dibata nge si hadap kita i bas nehken persembahen, Ia nge si ngalokensa, erdandanken si mehamat kita, janah ipersembahken pe arah pemerena nari nge, e maka meriah ukurta, janah erdandanken si banci silakoken, ada sukacita kelegaan bagi kita. Tuhan berkati kita semua. Selamat beribadah dan selamat memberikan persembahan-persembahan apapun itu kepada Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, bas kataNdu si ialoken kami, pingetken man kami, maka Beratna me kami ngataken bujur man bandu arah persembahen kami, sebab Kam nge si nepa kami ras doni ingan kami nggeluh, ras Kam tetap mereken ulih arah pendahin kami raduken kerina kekelengen kami termasuk orang tua kami. E maka, sada keriahen kemalemen ate kal man kami, Bapa, adi kami ndatken kesempaten ncidahken kehamaten ras pengataken bujur arah nehken persembahen man bandu. Dan paksa si e ilakoken kami, malem ate kami, Bapa, janah lit kami bas sukacita dan kelegaan. KesahNdu si Badia ngajari kami makeken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Seperti biasa, nako yang kukasihi dalam Yesus, adi kita PA sisehken persembahenta, e maka sisehken me persembahenta, iherta rende bas endenta nomor 385, 385, ayat 1 ras 2, kitab endenta. Bapalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Bapalah korban sujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Gelah tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Bapalah persembahen si ilena ku rumah Dibata si perkuah. Bapalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. Gelah tetap rena keleng atena ras lias atena banta. Gelah tetap rena pasu-pasuna segedang-gedang luta. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, toto kita. Bujur Bapa, tetap isehken kami man bandu, sebab keleng atendu tetap simpar man kami. E maka i bas paksa enda pe sue ras bahan renungen kami. Reh denga ka kami ersembah arah persembahen pengataken bujur kami, anem gia e pe rehna i bas Kam nari nge. Tapi pusuh kami metedeh, cidahken kehamaten ras ngataken bujur man bandu, Bapa, terpuji Kam. Erpengendes kami ku Kam kerna kegeluhen kami, raduken kerina kekelengen kami termasuk orang tua kami ras kerina senina ras turang kami. Gelah tuturi layasi pasu-pasu Kam kami, tegu-tegu babai kami beraktivitas, ndahiken dahin si bereken kami, dahiken kami i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. Tek kami Bapa i bas e, simpar keleng atendu, pasu-pasundu man kami tetap, si erbansa katawari paksa pe kami ndatken kesempaten ka ngataken bujur man bandu. Endesken kami ku bas tanNdu Bapa kegeluhen kami, bage pe raduken kekelengen kami, keluarga kami, orang tua kami, ras teman-teman kami kerinana. Jenari Bapa i bas paksa enda, tetap kami ertoto ku adep-adepenNdu. Kerna keadaan kami genduari enda, tengah-tengah bangsa negara enda, i bas keadaan si mbaru kerna new normal life, kegeluhen si mbaru si dalan kami, Bapa, tempa enggo lit bas kami kebebasen guna beraktivitas. Tapi labo nca lang metenget, megermet kami, bijaksana kami menyikapisa. Gelah anem gia enggo lit kondisi si mbaru enda, kami tetap ngasup njaga kesehatan, semaka kami banci tetap baba pasu-pasu ku si kami. Pasu-pasu Kam pe pemerintah kami, pasu-pasu Kam rakyat Indonesia gelah pentar, labo ceroboh, ndalani kegeluhen i bas paksa si bagenda rupana, gelah ula ertambah-tambah kalak terpapar virus COVID-19 enda, Bapa. Tapi bas paksana banci ngadi kerinana. Totoken kami gelah pedas jumpa tambar, bage pe vaksin. Alu bage e lanai jadi pergumulen kami si luar biasa. Perdalan gerejaNdu pe endesken kami ku bas tanNdu. Inget kami teman kami Bergi, ras orang tua kekelengen, si lit tentu lit denga i bas kecedan ate dan ngitaringken Bapa kekelengen tengah-tengah jabu. Kam tetap njayam ia Bapa, pasu-pasu Kam. Bapa si ni Surga, umputen kerina kegiaten gerejawi pe, termasuk ketedehen ate kami Permata Rudang Gereja, guna banci jumpa sar si bana i bas kegiaten ibadah kami. Endesken kami ku bas tanNdu Bapa, tek bas paksana banci mulihi e lakoken kami alu mehuli. Terpuji Kam Tuhan. Endesken kami dage umputen geluh pendahin kami ras kerina kecibal kami ku adep-adepenNdu. Raduken persembahen kami enda i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ninta la ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, mejuah-juah, salam sehat anak-anakku Permata, Rudang Gereja Tuhan. Seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutna. Bujur.